Jack nunca existió y esta teoría lo demuestra. Es imposible que no hayas visto Titanic en pleno 2023, pero seguramente nunca notaste este pequeño detalle que confirmaría que Rose en realidad siempre se imaginó a su amado Jack. El primer indicio aparece cuando ella se está por quitar la vida. Justo antes de saltar del barco, aparece por arte de magia Jack, que le dice unas palabras y la salva. Pero lo que reafirmaría la teoría es que al final, cuando el barco ya se hundió, la razón por la que Jack no subió a la tabla, porque claramente los dos entraban en ella, es que es producto de la imaginación de Rose. Imaginar a Jack le da el último suspiro para mantenerse con vida y así poder ser rescatada. Pero finalmente, cuando Rose está anciana, dice que jamás se ha encontrado un registro de Jack, por lo que